N'abashaija baitu abamwe nibo bainazi, N'abakazi baitu abamwe nibo bainazi, Barwana baitu abamwe nibo bainazi, Omuntu ou otwire nawe nabaasa kukwita. Oshange nanye ni Maria. Mangu. Etesha. Mbwenu niinyenda ohikayo ogonde. Mbwenu kare kukora emicwe. Niinyenda okore emicwe. Ekyo nookingambira? Ebindi oije obireete bwanyima. Wagira oti kye? Kinkunamire iwe. Harungi baiza we. Abakunu. Abakunu. Wangye. Muriyo? Turiyo. Eh. Asika amabati. Ndiyo. Nakwakira. Ego sebo. Asa amagara. Ni marungi. Orugye toine nshonga. Tinyine nshonga. Eh. Shaniwe. Nanye ndi aha. Nsibire gye sebo. Ndigye nyabo. Amagara se. Toine nshonga. Nabakiira akatebe kariho aha. Musitame. Ija ositame mwana. Mwebare. Murebe timwine nshonga. Twine enshonga. Mushusha gye. Turimu titwine nshonga. Nangumire omu nju omupuumwireho. Omuntu waitu nabe ningambira niwe ogu namureeta. N'ogu? Mm. Eh, nyowe nagira nti obundi ninkwo ondiijo obundi muyo nimuhingura. Ngaha niwe ogu. Yego. Wamureeba ota? Ngaha mazima n'omwishiki murungi nasiima. Wasiima? Eh, nasiima. Eh, wasiima kyahwa. Mazima webare wandeetera omukazi murungi. Mm, omwishiki wangye iwe wasiima shi? Eh, kyaba kirungi. Mbwenu hati obu mwasiimangana, titwataaha? Yego. Ningira twataaha mwana we. Ashi mwataaha Tureebe mwataaha. ekirikukurataho. Kandi hati twaza kutegyereza ekirikukurataho reero tukakora puroguraamu oku tunanke. Eh, obundi ishe muka mbwenu nikyo ekyomanyiise. Eh. Eh, wakyenga omuki? Ah, Sisi nyowe ninza kwija obundi. Tokwenda kutaaha? Nyowe ninza kuguma. Nooyenda kusigara aha? Kamureebe. Ninza kwija nawe nitukwija. Kyangye kyakorwa mukama. Obu bari omushiki wangye. Tokwenda kutaaha? Are you serious? Waaba noosigara aha, nyowe ninfa ki naiwe? Aha. Mbwenu we bareke amabaati, nituza kuba nitwija. Ku araabe ari serious arikwenda kuguma aha, ahakuba naanye naanye tinkaikirize gye ngu obundi eki ariho naagamba kihamize. Obu yaasiima. Eh. Waremera aha. Nyowe tihaine ahi nkuza siisi. Kare taaha omu nju. Nyowe reka nye. Taaha omu nju kandi mbwenu hati bw'aheeru, bw'aheeru nooza kuguma we noogira ota. Eteteriire gye oru n'orwanju n'okusiiba bari omu kuyomba. Aba kunu Wangi. muriyo? Turiyo kyena kushemererwa. Eh. Oba buhooro gye? Buhooro. Amagara ki? Marungi. Eh. Oriire ota? Ndiire kurungi. Akate? Hoho, musaki. Turiyo. Muriyo mugumire? Tugumire. Mugyebare. Nimpora. Eh, natambura ekyo yamanya. Ekyo. Aha kwanyu naho wanotemba naho hariho Ah, akasozi. aka katembo ka. Aha. Kangu. Ah. Ninkamanya buzima. Mugamba ki? Twine twine enshonga. Omwami arahise? Omwami? Mm. Omwami haza tarimu. Eh. Tarimu haine ahu yaaza. Nyine ahu yaaza? Mm. Ah. Nagira nti kampikeyo kunu yambaramutsyeho. Yego. Noreeba puroguraamu zaitu ezi twabaire tukora abaana tukugaaniira hamwe. Nze kureeba hati biri bita aha mwahika hi orwanju rwabaire ruri omuka izo nkiiza ku naaherize kwija nahika aha ndiyo nimbuuza nti mukuru k'okufeerwa akabyabire ebizibu ngu timukubimanya nayebuuza eka egi seri eti. Mwene owangye we ka nikwo ataaha. Eh. Atuura ari pick and play nk'eya matatu. Nikwo tutwire sityo. Ye. Ona kwera ebi twizire niturabamu byona tumpereze akasiimo ziriya sente zoona ezi watungire nanye nka kagira ezi naryaho. Akasiimo? Nkagyenderaho ntyo. Nangwa nooba ohikire. Kwonka noomanya, ija otaahe omu nju oreebe. Ija otaahemu. Hati shi okutaaha omu nju oine ebi obiikiremu? Iwe ija otaahemu oreebe. Iwe, enju ka ningyeganya. Tarimu nshonga. Ah, konka akahini koona araka chairman aringura nataha omu nju yangye. Iwe chairman! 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 Omu nju yangye nokora muki? Chairman! Omu nju yangye nokora muki? Chairman! Chairman orikahende kawe! Chairman! Kuri ninkukwata chairman! Eh, eki ka ni nk'ekooti ya ceya. Ah, ah, niteekwa ndimutware chairman. Eh, eh, chairman. No, gitahiwe, letaho ekooti ya chairman. Mutara abasuma. Abashuma si baruga. Abasuma mbe ahenyima apa hakwananga. Konka. Musayibihiza mbanyurusya mbanyurusya mbanyurusya. Nibakwirusya si. Konka kunogira ngu tiniruka. Orashaba bakwisira aba. Mbwenu tikumanya oku bakumanya ngu turi ba chairman. Wareeta nohika nohika nohwera omu nju byashebe. Bakumanya ngu turi ba chairman. Chairman oikura! Chairman ikura! N'eki n'eki kano isa noteera orwigi n'enki? Chairman ombe nashanga nakora wange. Yanakora ki yanakora ki? Chairman, nomba ngu nankwanura omukazi. Chairman, Chairman, mazima Chairman washome kuba nankwanura omukazi. Chairman. N'egyo esaati namara kumwiha owange. Hanga wangye omushaija ogu nayenda mukorere ki? Nayenda mukorere ki omushaija ogu basiiza Chairman kandi andihize. Chairman andihize. Mbwenu nyowe ekintu ki yakora nyowe nawe tinkumanya eki kirahararare tinkumanya ahu aratoora ekiro. Mutara egyo family nogimanya obuyayi bwayo. Chairman, chairman nzigure. Chairman. Chairman rugayo. Chairman noshohora. Chairman noshohora. Chairman ah ah. Kare. Tiyanga kurugamu. Obuyayi bw'egyo Tiyanga family. kurugamu. Kangyenda. Obundi nohakana. Kanze kureta ekooti ei abajwaire. Mbwenu chairman ya yakora ekintu eki. Ya yakora ekintu eki tinkumanya ahu araije kutoora. Kanze kubireta. Tinkumanya Kanze ahu araije kubireta. kutoora. Chairman, chairman. Ekyo ekintu ki yakora. Kare, kuri warwigura. Wakumanya. Nani nkuha nyoko. Wakumanya ahu aratoora. Kuri warwigura orwigi orwo, wanonyetegyereza. Chairman, mazima aho niho wampitsya. Chairman. Yagyenda ogwo omushaija? Yagyenda kandi yaaza kureeta ekooti ye. Kandi nje ndeebe. Mbwenu mukyara kankugambire, Ngambira. egyo family nogimanya obuyayi bwayo. Ngaha kya- Bagyenzire bagyarayo emisango. Kumperize kuhikayo, omu kuhikayo, hati omushaija tiyayenyihinduriza ngu nyenda kukwana omukazi we. Ngaha Nomanya chairman. family egyo oku Chairman, orubanza byabiri rutwireyo. byebyo, byabiri N'ekooti ebyo nyowe bagiina bibire nikukorera byona hati naza kubirira. Omushaija yanagisa ekooti Kwonka yagikata na- chairman reka kubiiha. Kandi Chairman nze eki nikubiiha. ntakukorera nikiiha? Haa. Mazima Niki? nikimanya Niki byona ekintakukora? nobikora. Eriya family obuyayi bwayo nobumanya mukazi we. Nga chairman Nomanya warenzya. oku batwire. Baba baheza kunyeta ngu mbenda Iwe kwitana. nobu wakwehozaho okehoza. Mbwenu ori omushaija yanakubeherera, ori omushaija yanakubeherera. Ukatukuba mbwenu baba Ngaha kuba yetebwa akatiinisa Kano bamanya, k'omushaija. kano Kuba bamanya, yetebwa kano akatiinisa bamanya, k'omushaija, chairman. kano bamanya akyaro kuba tuberire abantu. Hapana, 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 Ekyaro hapana, zansi chairman, batwire omu misango. hapana. Tata kano kahabaho ki? Iwe. Eh. Naka ebintu bya chairman ebyasigaye yabitahi. Ekooti ya chairman. Wabitahi? Nyowe tinye nabitwara. Eh, byatoora kare. Mama yagikwata yiruka ekikumi. Nawe yagyenda nayo? Yatoora aha. Nawe yatoora? Yatoora. Kare. Eh. Iwe mama, mama, bitegekanayo. Iwe mama. Eh. Eh, ori omunju. Nakwatire. Mama, areka kunyakiira. Nagwerwa akagwe. Kakikandi. Obwo omushati yankwata chairman ariyo nataha omunju. Chairman wakabara. Kacanyite. Kakyanyita omushaija. Omushaija yaatabuka. Na ndiyo nintaaha na chairman omu nju haine ebi twaba nitukugaaniira obwe. Kwonka omushaija yaatabuka kakyanyite. Naagira ngu reka mpungire omuka. Mbwenu Ahabw'okuba obwo waija? kuriya ngu omwe yaananyita. Hurira maama nawe oreebe ngu waija. Hati waanonda nze? Beitu chairman naakugira ati yaakuteera waaba atakukumukoma? Hati mbwenu chairman niwe bamba kukwatira omu nju? Hurira oreebe. Omushaija wangye tiwe yaakukwata. Baro niwe yaabakwatira omu nju. Manya embozi obwo ogintebiise Hurira tindigyenda. oreebe. Mbwenu esho mbwenu nyowe tinkumanya. Orishusha ndunyita. Oba ninza kweshereka hi? Hati bwe aha kyaro ku barandeeba aha nibaza kugira ngu enki? N'okuhemuka kandi mbwenu ha omwana No, w'omwishiki no, reka. bakureeba aha kyaro. Tinkumanya, tinkumanya oba oba rwankurata. Naakugira ngu ekishaija Iwe kyange washira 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 iwe mazara nome eki yamara kukora ogu na ogu omukazi ogu nome eki yamara kukora Yakora ki? Yakora ki? teramukwata na chairman omu nju omwangye iwe iwe omukazi wiwe Yanakora mwenki? Nikimanyisa ngu chairman okutaha omwawe nagwo n'omushango? Omwawe iwe tatahwa? Yanakora muki? nataha bahika kutaha n'omu kishengye Kora obuzi wamushanga omu kishengye? Watushangamu. Kora obuzire Wiwe. omurimo. Mbwenu yenda atahemu iwe tokashambanaga? Juko. okushambana Nobura kureeta nobura Hati kwija mbwenu noreeta kimanyisa enjugano ngu- noija noza kungambira kimanyisa mbwenu. ngu iwe na muhara wawe nomushana Mbwenu ezo n'enjugano muhara nizo wawe iwe na wareeta. muhara wawe nomushana Ah, ngambire kamabati barakuri- omwangye otagarukayo Tingaruka. Nonda yenda kureba iwe kamabati norubata owangye ogume na muhara wawe Otanki, Wahura. otanki. bishiwe nyowe nagarukayo nagyenda ngize ndebe Reka mwereke ngu nimutangayo. Nagaruka yegyesa. nandetera enjugano nandetera emiherano. Nakutanga yegyesa. Watigambira ihura. konka toraziire okaninya Beitu obwo mbwenu ezo Mwana n'enjugano w'omukazi. nizo ondetiire. Kundetera enkoni nonyorekyereza enkoni. Iruka mbwenu noza kumushwera kifuba. taruka bonkareba Iwe iwe mukazi wiwe tinkusagaruka kukushwera ahabw'okuba oriyo noyenda kunturiza endwara z'obushambani omukazi noshambana okashambana noshambana nk'embuka oretegyereza nina omu bantu ab'okuzaaniraho otakaza kwezimbisa amatama kagaba nkaga pansi Rugaho n'okurugaho irayo n'okwirirayo kureebe nk'oku okusha Wayenda orureebe ab'okunshwera bariho. Wagira ngu eki mukazi we ije ngaruke mpure omuntu weena ninga arikurubata noija bwo kuja kuja kunyetegereza Nibiiza kunshwera. omutwe togwine hati nokigamba kyekisiraani ky'omukazi tumbafu. Omwana wawe namureeta okaremwa kumuha amate waremwa kushashura fiizi hati naanye ahi nkomire ntaho omwana ngu namureeta oshutame aha taata wakorere kandi nyowe owangye otarigarukayo ku origarukayo ndakuhenda obuguru bwona mbutemagure mbuhendagure oshutame aho ogumeho na sho Kwonka shi bwe mama akorere nkubuuze. otandikire aho ahi naahika naiwe oyeyongyereyo. Bwe mama nkubuuze. Egyo niyo migambire ei oshemereire kuba noogambiramu omwijukuru hoona bwe. Ashutama aha niiwe Orinzire? otandikire aho. N'amazima, ezi amate tinkazikuhaire. Waahurira? Okaabaire noosiima Kwonka n'okusiima. ku araagaruka owaawe n'okumutemagura Reero n'okuguru. niimuhendagura obuguru atagarukayo. Shana, Aguma aha niiwe biri na- omworore biri- niiwe biri otandikire naanye aho. nk'omwana waawe shana nooba owambinga? Kandi hati ahu waakira gambirira ekyo nk'ogwo mwana. Mbwenu hati ku naakubaire nyine ahu ndikwenda kuza oba ninza mbarira obe ninza nkahi? Hati ogwo mwana tiyakubaire naija akasiiba Aho owaawe? tinkyongyeraho reeba ngu naamukukwasa oshutame oihuke orugaruke owangye obuguru ndaabuhenda. Nyowe omwana nindeeba Otandikire aho. tinkumubaasa, waanogarukayo nawe reero ntandika kuyiiya amate mukade. Reka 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 ebyo bikahwa. Ebyo bikahwa. Naakweshengyereza. Guma aho omuka yaawe n'omwana waawe naaheza. Naakweshengyereza. Kandi n'enki iwe ebishaho Ebishaho by'abaana? z'abaana baawe obakwate omuhanda bagyende ahakuba omushaija ontamiise abaana. Haza mukazi we ondigireho abaana? Ondigireho abaana? Nakugira bakwate eshaho zaabo bagyende. Nakugira ngu ondigireho abaana? Bagyende eshaho zaabo nzizi. Hati shi Bazikwate bagyende. kobe nobawana ngu noyewana ngu oba oriire kashatu kandi ebi wazamu ni biiha? Aa tinkyenda hati naheza. Ahabw'enki? Mbwenu nahabwekyo nareeta eshaho zaabo bazikwate batamburemu. Abaana baine Bagyende bagyende bakwate eshaho zaabo baziheeke bagyende ahakuba ontamiise abaana. Abakuru muriyo? Turiyo baana. Yego. Turi omu kyaro akabyemera oriyo? Nashemererwa okubashanga. Yego. Eh. Yego. Eh. Turi aho. Ndeba akatebe. Muhe akatebe. Imwe baana mwiyemu eshaho mutware eshaho. Amagara ganyu. Eh, turiyo baana. Eh, muriyo mazima. Turiyo twine enshonga. Yego. Murara muta? Haza twine enshonga. Eh, nitwe twine enshonga. Yego. Turiyo turi aho. Mbwenu naanye ntakusiiriizeyo. Turiyo nituhunduuza enju owaitu okwe. Yego. Mbwenu nandeetsire akasente kangye k'ekibiina ngu okabiikye. Yego. Ahabw'okuba obu turi omu kuhunduuza enju, noobaasa kushanga omwe abombeki nainga byanteganisa sente ezi n'ez'ekibiina ndenda kuzibagana. Mbwenu naanye nza ozimbiikire, reero orwamukaaga nyije nzaakiire. Ninzibiika. Nizingana miriyoni. N'ez'ekibiina. Miriyoni yoona? Nazibiika nazibiika. Kandi imwe mwaba banywani bangye. Eh, nazibiika. N'obundi ekintu Nituzibiika. nokibiikira munywani waawe. Nituzibiika. Ona shi omukago gutwine nanye nikyo nagira nkaija Zimuhereze. Ninzibiika buzima. Kabahinda tukuzibiika. Ninzibiika. Ninzibiika. Ona shi kabahinda okuba wa munywani wangye. Ah, ninzibiika buzima. Shi nizindemesa ki? Ah, no. N'omushaija waawe kamugira obuteeka. Mwena ahi tunywaniire ogu mukago nyowe okandeeba turi aho tutaine nshonga. Titwine nshonga buzima. Miriyoni egyo ogimbiikire. Ningibiika. N'ey'ekibiina. Ozireebe oyereebe. Nazireeba ni miriyoni emwe. Ni miriyoni. Ni miriyoni. Aha ninza kuzibiika gye. Orwamukaaga noija nozishangaho. Ninza kuzishangaho. Mazima. Eh, eh, nituzibiika. Eh, haza muzibiike gye. Eh, tiine nshonga. Mazima. Mbwenu shi koba owaitu. Kandi manya nimbeesiga. Eh. Nimwe banywani bangye. Mm. Naanye naaza kugyenda. Aha tiine nshonga kasita sente twaza kuzibiika. Ahabw'okuba nyine abombeki ndiyo nimpunduuza enju. Ego buzima. Eh, akasente kangye nyuma nza kukabiika. Tihariho nshonga. Mbwenu nkahe Ego. Eh. Mukama abandindire mazima abampeere omugisha. Ego kare. Oraare gye. Obusingye. Kasita namureeba ahu yaaziteeka. Reero naahareeba tuba tuzibiikire twena. Shi ogwo omwana yaatoora nka gye ogwo? Bazaarwe! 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 Angi! Naakwata emirundi engahi? Hashi tokumpurira eki ndiyo ningambira? Eh? Niinyenda kukugambira kuruga eri izooba. Niinyenda kukuha emirimo yoona ogume nookora ki? Nookora. Haza niinyenda ompurikize. Hurira eki ndiyo ninkugambira. Niinyenda okore ki? Oyombere omwata, oyoze ebintu, oteeke, oriise, buri kimwe eki orenda kyona n'ekyawe. Ndakuha. Na hati niinyenda otandikye gari. Ija. Oreebe omwata ogu gwona ogu. Gwona ogu omwata nyenda okore ki? Ogwiheho gwona. Kandi ogwaya gw'ahaifo gw'ekituuru kya mama waawe nyenda okyombere. Waahurira? Rugayo aha. Noogura omwata ogwo? Gwona nyenda okore ki? Rahukaho. Rahuka, rahuka, rahuka. Haza nshange gutombeire. Gwona otandikire aho gwona n'aho. Hoona ohabemerere kimwe. Rahuka omu biro ebi bibiri nyenda ohamariire. Nokora ki ahi kandi ori aha kwombera? Noha kugira ngu oije kwombera? Omukazi Tereza niwe yaagira ngu nyizire aha mumbere. Tereza shi we na odaringa ngu iwe oije oze kwombera iwe na n'oku okiri omwana nobaasa kwombera omwata? Nyebembera, rahukaho. Raba otaahe. Tereza ngu otingu, nze ngaruke nkukwate nozayo ngu noza kutinga. Namushanga hariya ariyo nahinga Niiwe wamugira ngu aze nakora? Obwe maani nyowe namwisire. Nogarukaho obe nokora. Nogarukaho obe nokora. Wasiiga ota? Nashoberwa omwana zaho omwana niiwe wamwohereize. Mukyara, ahandi oriitse emishonga. Emishonga buzima. Yego. Kyosindikana mpora mpora. Mpora mpora nituza kuvugamu. Nitubirekemu mazima. Twija kuguma nk'oku turi. Byona nibirabamu. Yego. Amu kwonka nikwo okwo. Nituza kukazana tariho nshonga. Iwe otakatiina. Byona nitubirabamu. Tuza kuguma tukazana mpora mpora. Steven tukambuka n'ebyawe hati kaba otaine buzibu. Ebintu n'ebyangye. Ekibanza Imwe imwe abakunu. Wangi. Muriyo. Turiyo bambi. Amahinda shoriyo. Ndiyo. Nashemererwa okubashanga. Ego. Kyara akabyemera. Eh turiyo. Turiyo bambi. Muri aho. Turi aho. Desta maka nyasi niyo kandi twena katuri aho. Ego. Muriyo muri aho. Turiyo bambi. Mbwenu ninja kwenda esente. Orinka kugira ngu ndiyo ninfunduuza kandi esente n'ezekibiina. Mbwenu nibabagana nkyakare obu ninja kuzakiira. Yego. Zo zandeeta Ayi sente nkazibiika gye ziri. Eh, reka ngyende nze kuzikwendera. Nuko uzirete nanye n'obwira nyenda kugarukayo. Eh, reka ngyende nze kuzenda. Eh. Zirete. Nimurara mutahi? Turi aho mukakabyemera. Mwine nshonga. Yego. Mukama arinze. Ayebare. Iwe mushaija we, esente z'omukazi ka zitariyo okaziihaho? Shati ez'omukazi noozibuuza nyowe? Ashe ei nazibiikire ka waaba noohamanya kandi ka zitariho. Hati tumuhe ki? Kashati noobuuza nyowe tiwazibiikire? Ruhanga wangye. Esente tiziriyo. Ngaha mushaija we ningambira yaaba niiwe oziine. Ndeka. Tiwazibiikire? Mbwenu shi esente z'abandi nziihe nkahi? Ka naabaire nzibiikire gye. Bintamu. Kwonka iwe mushaija we, oba obaha esente ka Ndakara niiwe oziine mazima zimpeereze, mpeereze omukazi sente zeye. Hati mbwenu tukore ki? Tiwagira ngu okazima yazibiika? Kandi mwena mukaba muri omukazi ba hamwe sente z'abantu. Hati esente z'abantu. Hati niiwe ngambira ya niiwe oziine mpeereze omukazi sente ze. Ngambira niiwe. Esente zangye ni Esente niiwe waziihireho. Ngambira mushaija we. Ninza kufayo nishemeze omuzaire. Nomureeba ebi yaazamu. Akozire sente za banka yazita omurinye. Ninza kufayo nshemeze omuzaire. Hurira ebintu bi arimu. Akozire sente za banka Sente z'abandi ziriyo yazita nizibura omurinye. omushaija ariyo nayeshongora nk'ebi. Hati ebyo noyeshongora ki? Aa, iwe oza kuronda esente ahi wazibiikire. Sente ya niiwe Na oziine niiwe ngambira wayenda mpeereze omusawo omukazi sente ze. omuronde. Nyowe ningira ngu obundi tiwaronda. Ka ngyende shana nze kubuuza abaana. Ehe buuza abaana kwonka nyowe ebyo. Iwe niyo kuma. Aa ninye buuza esente za banka imwe muzitiireho mwaze ku murazinage. Imwe baana timukareebire sente zoona? Esente? Esente! Sente ziyeko? Esente mbe nziine omu omunju. Esente nazironda zabura. Mbwenu hati tuzihe nk'esente z'omukazi. Timukazireebire? Tiina sente ei naareebire. Hati ezi sente ninza kuziiha. Zingaho? Miriyoni. Miriyoni, miriyoni? Miriyoni yoona. Nyowe miriyoni nyowe ndagikwasireho reka. Hati ezi sente tuzihe nkahi? Ninga amazima tinkuzimanya ezo. Ezo zoona ezagwire ki ezo? Ruhanga wangye omukazi akazimbiisa. Mbwenu hati nazironda zabura hati naimwe timwamutakuzimanya zikazahi? Taata wamubuuza? Namubuuza yagira ngu takuzimanya. Ashi zazigiire? Nimanya. Ashi mukama waazo ari nkahi? Ari hariya yaija kuzimbuuza. Hati mbwenu hati nindonda sente ei turazihe aha mburira. Hati mwaba mutakuzimanya na sho atakuzimanya zikazahi? Kandi ogwo anazibiikire sho arikundeeba. Ezi sente zigiire nkahi nka hati nyowe nzihe nkahi? Nyowe ka naashoberwa. Nyowe hariho ebintu birikunshobera nyowe bikanteganisa. Hati nyowe nzihe nkahi? Aka akeshongoro tikugira ngu naninkeshongora ngu sente ninye nziine. Kureka eki nanimbamanyisa, esente mugume muzibiike omu banka. Hati iwe aha banka tokureebaho abaserukare bakuba baine embundu? Mbwenu hati owa Karanzi nooreeba hariho omuserukare w'embundu aha? Mbwenu hati zaaba zitakukuumwa mbundu, tokureba ngu nabayenda nibaziiba? Kwonka ezi sente niiwe oziine mushaija Ah, mutabintamu nyowe. Niiwe oziine ahabw'okuba okaba noozireeba n'obuntu muha okaba noozireeba mukazibiika hamwe. Reka. Niiwe oziine. Ruhanga wangye sente nkazambura nkore ki? Ezi sente ninza kuziiha nkahi nyowe sente nkazambura ngire nta? Kwonka mushaija we sente tiiwe oziine tongambira. Woziine tukaheereza omukazi sente ze. Nakugira ngu tinkumanya sente. Tokumanya sente nyowe nonda ngu nziihe nkahi? Oba oyekabisa oba toyekabisa nyowe sente zangye ninzenda sente z'ekibiina ninzenda oba oyekabisa oba otekabisa sente z'ekibiina. Abashaija baitu abamwe nibo bainazi, n'abakazi baitu abamwe nibo bainazi, barwana baitu abamwe nibo bainazi, omuntu ou otwire nawe nabaasa kukwita. N'enki iwe kafuuzi n'enki kawekwata aha itama waaba ki? Eh? Ebi naakuha ngu okore ku otaabimariira, ku otakabikozire, ku otakabiherize. Nookora ki aha? Nookora ki aha? Ku otakamaze ebi naakuheereza nti okore. Eh? Iwe kafuuzi we. Mukazi we nyowe tindifuuzi. Eh? Wagira ota enki? Mukazi we nyowe tindifuuzi. Ori ki? Ori ki? Ori ki? Hmm? Ori ki? Ori ki? Imuka, imuka, nku- imuka nkwereke nyoko. Reero nyoko bakamuziika hariya kiti. No hariya hariya. Ahika ekiti ky'ipeera. Niho nyoko ari. Kwonka kwonka nikireebeka tokumanya maama. Maama nibamweta Kirabo, taata nibamweta Beebwa. Mbwenu nikireebeka ngu tokumanya bazaire bangye. Wangi, tokureba niiwe waaba Beebwa nka sho? Waatwara eiziina rya sho, waaba Beebwa nka sho. Waagira ota enki? Bakumariire ebi naakugambira ebi waaba oraakore. Nyoko bakamuziika hariya ahaifo y'ekiti ky'ipeera. Waahurira? Ogume ozeho omuhingirire, okore buri kimwe ohahingirire hariya. Ori akafuuzi kuruga eriizooba okimanye ngu ori akafuuzi. Nyowe tindifuuzi. Ori akafuuzi, wagira ota enki? Tindifuuzi. Ori akafuuzi kuruga eriizooba okore ki? Okimanye. Nyenda ogume okore ebi naakugambira. Waahurira? Nyenda okore buri murimo gwona kuruga eriizooba, buri kimwe kyona n'ekyawe. Nyowe tindi mukozi waawe aha. Tindi mukozi waawe, waahurira? Kuruga eriizooba gyenda okore emirimo yangye ei naakugambira. Rahuka!